Hello, sathi khan, moi ekta khobor YouTube te live ekta kotha kobole ahina ase, moi notun ase. Aru moi laga dikhise koile apni khan subscribe kuribi, napahoribi, please. To, etu ase, moi ekta live moi YouTube te ghusai na ase. Moikhan nijo, moikhan Tizit jaga te ekta moikhan bosti manu khan he kobo, Tizit area laga ekta Alto ekta dukan te mari kena, etu bitor te ghusi kena, tate palti nohoi kena gari tu koile tu Mon la rasta phase te aru ulai jaise. To dukan la saman bi sob bia hoise, apni khan etu sai sabi, eneka hobo. Etu highway la rasta ase, Sangsa te jabole rasta ase. To Sangsa la rasta para, highway rasta para, eman bhal highway rasta para, etu dukan bitor para ghusi kena, yate para, ephale ulaise, etu Mon ja rasta phale ula tu. Gari bi nagiri kena, ephale aru ulai jaise, moi asurit khai ase, apni khan ekbar etu bhabna kuri sabi to. Etu tu Tizit village junction ase, etu eman bhal highway ase de. To etu dukan bitor para ghusa tu, dukan saman tu sob bia hoise. To yate para ja tu koile tu, yate nagiri kena palti bi nohoi, jokhom bi pa nai naki, tate para gari ula tu tate para enia jaise. To Mon la rasta ase. To moi etu ekta khobor di ase. Thank you.